Iya lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi dan jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang penebus juru selamat dunia. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang penebus juru selamat dunia. Sang penebus juru selamat dunia. Sang penebus juru selamat dunia. God. Laban Allah Ta'ala rindu ke dunia, Yang kebuayan beri anak budaya, Awak kau orang tiara Kena mati Kau mulia penghidup di meruan. Laban Allah Ta'ala rindu ke dunia, Yang kedua yang beri anak budaya, Awak kau orang tiara Kena mati Atau mulia penghidup di meruan. Jesus Tuhan penglepas, Kau penebus manusia. Jesus Tuhan segala pemenang, Kau penghidup. Nadai ulang kedatangan, nadai Laban Allah Ta'ala rindu ke dunia, Yang kedua yang beri anak tunggalnya, Awak kau orang tiara Kena mati Atau mulia penghidup di meruan. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Terubah aku meri selamat Hari Gawai ngagai semua kitai. Ngagai Ministri Ban eh, Gereja Saint Mary, Ascended Christ Anglican Church, Mentakab Anglican Centre, aku meri selamat Hari Gawai ke kitai. Kitai enda ulih pulai gawai, kitai enda ulih ngabang baka taun tu. Jadi aku aku pechaya bisi utai ti manah renjata Tuhan dalam kitai ti begawai enda ngabang, enda pulai gawai, kitai diau enggau ruang bilik kitai empu. Lalu ngelaluka penatai ari gerija bukai ti enggau kitai sembahyang baka ke pagi tu iya nya ari Saint Peter Church Johor, Saint David Malacca, Anglican PD Anglican Centre lalu bala kitai ari Kemaman, bala kitai ari Arau enda ketinggal mega aku meri selamat gawai ngagai alumni kitai ti diau ba Kuching ataupun seluruh Sarawak. Pia mega ngagai bala kitai ti diau ba overseas aku meri selamat Hari Gawai awakka Tuhan terus merekatka kitai. Kitai mega Hari Gawai tu kitai kitai beterima kasih ngagai Tuhan atas berekat ti udah diberi iya. Kitai aki ini kitai kelia beterima kasih atas utai ti ulih harvest nya ulih ngetau kitai utai ketau kitai padi kitai tang kitai kemaya tu ngetau utai ti diberi Tuhan berekat-berekat pengawa atau kerja kitai. Jadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Aram kitai nerima nyambut gawai tu dalam pandemik tu. Taja pun dalam ati tu tusah bisi bala kaban belayan kitai kena covid. Tang dalam penusah biar kitai bisi pengadang ti besai. Hope ti besai iya nya Tuhan Yesus ti udah mati ke kitai ba atas keregang. Berekat ti pemadu besai diberi iya ngagai kitai. Iya ngepaska kitai ari tanggam dosa lalu iya nebus kitai lalu iya angkat idup baru ke kitai. Lalu setiap orang ti percaya deka idup enggau iya. Nya alai enggau servis tu kitai deka ninga jaku Tuhan lagi ari bishop kitai keterubah iya enggau kitai ditu iya Bishop uhh Stephen Abarau. Jadi kitai deka ninga ke nya lagi. Sebelah nya aram kitai sama diau jenuh enda lama kitai besampi. Aku ngulu kitai besampi. Yahweh ti pemadu kuasa Apai kami di serega ti udah dikelala kami nengah Tuhan Yesus Kristus ti udah datai ke dunya lalu begulai enggau kami lalu dia mega iya udah nebus kami ngelepas kami ari tanggam dosa ba atas kayu regang. Iya mati ketegal dosa kami. Iya ngambi alih tempat kami lalu ngelepaska kami. Lalu iya mega angkat idup baru lalu kami ti pechaya mega angkat bersama enggau iya enda mati. Nya alai Tuhan kami ke pagi tu bersama enggau bala menyadi kami besembahyang secara online. Tuhan kami beterima kasih ke teknologi ti diberi nuan ngagai kami alai kami ulih agi nyembah nuan ngemesaika nama nuan. Lalu enggau peluang tu mega Tuhan, kami besam, aku besampi ngagai semua bansa Dayak ti ka ngintu gawai dua hari da agi. Kami besampi Tuhan awakka bansa Dayak ba dalam pandemik tu Tuhan sida iya matuh atur ti udah diberi perintah enda begelumu bala mayuh awakka ati sida dilembutka nuan Tuhan. Awakka sida enda ngereja mabuk enda beiga-iga ti nambah ka penyakit tu deka ngerekai. Nya alai kami nyerahka semua anembiak nuan ti percaya dalam intu nuan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Shalom bala menyadi dalam Kristus. Minggu tu minggu Triniti, lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari John tiga ayat 16. Laban Yahweh balat rindu ke dunya nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ti arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Aram kitai sama macha Mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih soh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia kasihka kami. Nuan ti nuduk muaka kanan Apai sambut sembahyang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi. Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Ang ti macha sampi ke tak minggu tu. Allah Taala ti enda meruan ulih pengasih ti diberi ke kami ti nembiak Nuan. Kami ngaku diri arap ke Allah Taala ti Triniti, ti bemulia, ti enda meruan. Lalu ulih kuasa Nuan ti medu besai, kami nyembah Allah Taala ti siku. Kami minta Nuan nyaup kami bepegai tegap ba pengarap tu, ngambika kami semampai dijaga ari semua penusah, ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha Penyanggup Lama ke pagi tu diambi ari Isaiah 6, bagi 1 ngagai 8. Taun Raja Usiah mati, aku bisi meda Tuhan duduk ba kerusi diraja Iya, tinggi sereta bemulia, lalu baju panjai Iya ngemenuhka rumah sembiang. Melikat Serapim diri ari atas Iya. Genap iku melikat nya bisi enam iti sayap. Dua iti sayap dikena iya mungkur mua iya, lalu dua iti dikena iya mungkur kaki iya, lalu dua iti dikena iya terebai. Sida ngangauka pangan diri, ku sida, Kudus, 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 meh Tuhan ti Pemadu Bekuasa. Semua dunya penuh laban mulia Iya. Tiang pemun rumah sembiang berenyang laban penginggar nyawa Iya ke ngangau, lalu rumah sembiang nya penuh laban asap. Ku aku bejaku, Tulah meh aku tu, nadai penyadi meh aku tu, laban mulut aku nyebut utai ti kamah, lalu aku diau enggau orang ke besebut jaku ti kamah. Tang taja pia, mata aku udah meda Raja, Tuhan ti Pemadu Bekuasa. Udah nya siku melikat Serapim terebai ngagai aku, mai bara api ti udah diambi iya ngena sepit ari alta. Iya negu mulut aku ngena bara api nya, lalu ku iya bejaku, Bara api tu udah negu mulut nuan. Diatu penyalah nuan udah dibuai, lalu dosa nuan udah diampun. Aku lalu ninga Tuhan bejaku, Sapa orang ke patut dikirumka Aku? Sapa orang ke deka nyadi seruan kitai? Aku lalu nyaut, Aku, Tuhan, kirumka aku. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Penyanggup Lama sehari tu diambi ari bup Masmur bagi 29 ayat 1 ngagai ayat 11. Puji meh nama Tuhan kita orang serega, puji meh mulia enggau kuasa Iya. Puji meh nama Tuhan ti bemulia. Meremik di mua Iya ti kudus lebuh Iya pegari. Nyawa Tuhan bisi didinga di tasik. Tuhan ti bemulia bejaku munyi guntul, lalu munyi nyawa Iya belauh ba tasik. Nyawa Tuhan ti bekuasa sereta bemulia bisi didinga. Munyi nyawa Tuhan matahka kayu sidar, nyengkaum kayu sidar di Lebanon. Iya ngasuh semua bukit di menua Lebanon merejuk baka anak sapi, lalu ngasuh Bukit Hermon engkechit baka sapi ti lelaki. Munyi nyawa Tuhan ngasuh kilat nyelal. Munyi nyawa Iya ngasuh menua puang berenyang. Iya ngusak menua puang Kades. Munyi nyawa Tuhan ngusak kayu ok, lalu ngugur daun kayu, lebuh semua orang dalam rumah Tuhan manjung nyebut, Muliaka Tuhan! Tuhan merintah ai ti dalam. Iya nyadi Raja belama iya. Tuhan meri pengering ngagai bala nembiak Iya, lalu meri sida pemaik. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Semua kita bediri bacha Injil pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint John bagi tiga genteran satu ngagai 17. Injil ti ditulis Saint John Bagi tiga genteran satu ngagai 17. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Nyadi sekali siku orang Parisi ke benama Nikodemus, ke ari raban tuai orang Judah, mansang ngagai Jesus lebuh malam hari lalu bejaku enggau iya. Pengajar, kami nemu nuan endang pengajar ke datai ari Yahweh. Laban nadai orang ulih ngereja kereja ajih baka ti dikereja nuan, enti Yahweh nadai enggau iya. Jesus lalu nyaut iya, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, nadai orang ulih meda perintah Yahweh enti iya enda diadaka baru. Ku Nikodemus bejaku ngagai iya, Baka ni ku orang ulih diadaka baru lebuh iya udah besai tuai? Kati ke iya ulih tama ke dalam kandung indai iya baru lalu diada kedua kali? Disaut Jesus, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, nadai orang ulih tama ngagai Perintah Yahweh enti iya enda diadaka ulih ai enggau Roh Kudus. Mensia ngadaka mensia, Roh ngadaka roh. Anang ngelit ati lebuh aku madah ngagai kita. Kita enda tau enda diadaka baru. Ribut bepuput ngagai sebarang endur iya deka. Kita ninga munyi iya tang kita enda nemu ari ni penatai iya, tauka kini ke tunga iya bepuput. Baka nya mega orang ke diadaka Roh Kudus. Ku Nikodemus bejaku enggau iya, Baka ni ku utai tu tau nyadi? Disaut Jesus, Nuan pengajar orang Israel, lalu nuan enda meretika utai tu. Enggau bendar aku madah ngagai nuan, kami bejakuka pasal utai ti ditemu kami, lalu besaksika pasal utai ti udah dipeda kami, tang kita enggai nerima saksi kami. Enti aku udah madah ngagai kita pasal utai dunya, lalu kita enda arap, baka ni ku kita deka arap enti aku madah ngagai kita pasal utai serega? Nadai orang udah kala niki ke serega, kelimpah ari Iya ke nurun ari serega, iya nya Anak Mensia. Baka Moses ke nuatka ular temaga di menua puang, baka nya meh Anak Mensia deka dituatka, ngambika barang sapa arapka Iya bulih pengidup ti meruan belama iya. Selamat Hari Gawai Dayak kepada kawan-kawan kita daripada Sarawak kita mengucap Gayu Guru Gerai Nyamai Lantang Senang Nguan Menua Bulih Tuah Bulih Limpah Ari Taun Ke Udah-Udah. Selamat Hari Gawai Dayak. Panjang umur dan sehat selalu. Hidup aman dan damai dilimpah berkat bencurah-curah. Tuhan memberkati. Kepada kawan kita daripada Sabah kita ucap Ketobian Tadau Tagazo Do Kaamatan. Selamat Hari Gawai. Mari kita doa. Ya Bapa kami, kami berterima kasih kerana memberkati kami dengan perayaan Hari Gawai. Semoga kami berterima kasih akan berkat Tuhan. Khususnya kami dapat berterima kasih pada Tuhan untuk Juru Selamat kami, Yesus Kristus dan hidup kekal yang diberikan melaluinya. Kami berterima kasih. Pada hari ini, sambil kami dengar firman Tuhan, semoga firman itu menjadi satu cahaya yang mencerahkan hidup yang penuh dengan risiko COVID-19, penuh dengan risiko dan ketakutan mengenai pengalaman dan juga bencana alam semula jadi dan keraguan vaksin COVID-19. Oleh yang demikian, kami terus berdiri atas firman Tuhan. Semoga Tuhan memberkati kami hari ini. Semoga setiap kegelapan itu Tuhan akan menceriakannya melalui firman Tuhan. Segala ini kami doakan dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Amin. Pada hari ini saya ingin berfirman daripada firman Tuhan Yohanes bab 3 ayat 1 hingga 17. Dan kita akan lihat apa Yesus menyeru pada Nikodemus dan dia juga menyeru pada kita. Iaitu dalam bahasa Inggeris kita katakan you must be born again. You must be born again. Yohanes bab 3 ayat 3 firman Tuhan, ya, Yesus bersabda. Yesus menjawab katanya, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah. Ya. Dilahirkan kembali. Pernahkah saudara-saudari ditanya, betulkah kamu Kristian tulen? Kenapa kamu tanya begitu? Kamu sudah dilahirkan kembali kah? Sudah? Belum? Sudah. Macam mana you tahu? Mungkin ada orang yang kata, kamu filled with the Holy Spirit kah? Tak ada. Betulkah ini Kristian betul? Pernah? Saya pernah. Ya, tetapi firman hari ini, ya, akan memberi cahaya, dan memberi satu kepastian iman, keteguhan dalam iman hari ini. Ya. Jadi kalau kita lihat firman Yohanes ini, ya, ia sangat menakjubkan. Ya. Yohanes menulis firman ini pada tahun 90 Masehi. 90 Masehi. Ya. Ia menulis yaitu lebih kurang setelah Yesus, ya telah pun balik ke syurga, kira-kira 33 Masehi, ya. Dan selepas itu dalam tahun 90, yaitu kira-kira 60 tahun lah, ha? 60 tahun, Yohan menulis firman ini. Dari tahun 33 hingga tahun 90, ramai orang-orang Yuda, ya, menjadi Kristian, memeluk agama Kristian. Ada banyak orang, ya, yang menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan mereka dan Juru Selamat mereka. Dan orang Yahudi itu. Dia terus toleran lah, sikap toleran dengan saudara-saudara mereka Yahudi, tapi sekarang sudah jadi Kristian lah, tapi dia toleran dengan dia. Sehingga tahun 70. Ya. Pada tahun 70 apa berlaku? Ya. Angkatan Roma merobohkan ya, Jerusalem Temple, rumah ibadat Jerusalem orang Yahudi. Ya merobohkan. Kenapa ini berlaku? Kerana orang Yahudi memberontak terhadap Empire Rome ya, yang menakluki mereka. Tetapi orang Yahudi ini bila dia tanya kenapa kenapa rumah ibadat kami dirobohkan? Ya jadi satu tanda kehadi, tanda hadirat Tuhan. Ya menjadi satu tanda yang Tuhan tinggal dengan kami. Dan sekarang ya rumah ibadat Yerusalem sudah pun dirobohkan. Jadi kita kehilangan kehadiran Tuhan kah? Mereka lihat orang Kristian ini. Ya. Orang yang Yahudi juga. Dan mereka marah terhadap mereka. Mereka berkata kepada orang Kristian ini, ha, Yahudi Kristian Yahudi ini, dia kata kepada mereka, oleh kerana kamu telah mengatakan Yesus anak Maria ini seorang manusia itu, kamu menyembah dia sebagai Tuhan. Oleh kerana itulah Tuhan murka dan Tuhan telah mengabaikan kami. Jadi kamu tidak boleh bersama dengan kami ke, ke, kami lagi. Kamu dipanggil keluar ya. Dia tidak terima dia lagi. Dia dipulaukan, dihalang daripada ya, bersembahyang dalam sinagoga-sinagoga mereka lagi. Ini berlaku ya pada tahun 70-an. Dan cuba ingat kamu sebagai orang Yahudi. Apakah perasaan kamu? Yahudi yang sudah jadi Kristian atau mau memeluk atau menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamat kamu. Kalau kamu jadi Kristian, kamu akan dipulaukan oleh kampung kamu. Kamu akan dipulaukan oleh saudara mara kamu. Kamu akan dihalau, dibenci, dicaci. Dan apa yang berlaku kepada kamu yang sudah pun jadi Kristian? Sekarang orang Yahudi yang bukan Kristian, dia melihat Kristian. Apa dia kata pada mereka? Kamu ini bukan lagi anak-anak Tuhan lah. Bukan, kamu tak ada tempat dalam kerajaan Tuhan lah. Kamilah Yahudi yang tulen. Kami adalah, kami ada pasport masuk dalam kerajaan Tuhan. Kamu tidak. Dalam keadaan ini, Injil Yohanes memperkuatkan iman orang-orang Kristian Yahudi ini. Dengan pertama sekali dia kata Yesus memang Tuhan. Melalui Yesuslah jalan kepada Bapa di syurga, dan melalui Yesus sajalah kita dapat masuki kerajaan Tuhan. Kerajaan syurga. Melalui Yesus sahajalah kita boleh jadi syurga putra. Jadi jikalau kamu orang Yahudi Kristian masa itu, apabila kamu mendengar akan kecacian orang Yahudi yang bukan Kristian, yang kata kamu bukan jemaah Allah, kamu mengikut ajaran palsu, ajaran sesat, kamu Kristian ini sesat sudah, dia kata. Ya, tapi dia kata bukan begitu. Kitab kami berkata apa tu? Jalan kepada, jalan masuk atau pintu masuk kepada kerajaan Tuhan, atau mau jadi syurga putra. Hanya melalui Tuhan Yesus. Jadi kamu dengan kepastian iman kamu dan juga dengan uh, uh, firman daripada Yohanes ini, iman kamu jadi kuatlah. Sangat bagus, eh? Sangat bagus. Jadi kita dapat lihat yang kelahiran semula ini sangat-sangat penting. Mari kita lihat Yohanes bab 3, ya. Jadi dari bab 1 kita lihat dalam bab 1 kita lihat siapakah Yesus? Dia Tuhan, dia Juru Selamat, dia Mesia. Aha. Dia ada pengikut. Dalam bab 2 kita dapat lihat mukjizat atau tanda pertama. Ya, Yesus buat satu mukjizat di mana di dalam satu pesta perkahwinan, ya, dia telah menukarkan air jadi wine. Ha, air ditukar jadi wine. Jadi ini satu mukjizat. Ha, ada yang terus melihat mukjizat-mukjizat Yesus ini dan dia percaya. Ha. Dan dalam bab 3 kita dapat lihat bahawa sekarang seorang uh, rab, rabi uh, ataupun seorang guru agama orang Yahudi ya uh, cari Yesus. Dia cari Yesus. Kerana dia dapat lihat Yesus ini bukan calang-calang orangnya. Bukan saja satu uh, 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 guru agama atau Taurat yang sangat bagus, tapi lebih dari itu ada sesuatu yang sangat unik ha, dalam Yesus. Jadi dia mau tahu lebih, mengenal Tuhan Yesus dengan lebih. Jadi dia datang uh, pada Yesus ya. Dia mau bergaul dengan Yesus. Dia mau dia ada soalan-soalan yang dia mau uh, jawab jawapan. Bab 4 pula. Nah, ini Nikodemus seorang Farisi, seorang Yud, orang Yudah ya. Tetapi bab 4 pula kita dapat lihat perempuan Samaria yang bukan jadi jemaat Tuhan. Yang dikira orang luaran, bukan jemaah Tuhan. Ha, orang luaran. Okey. Tetapi apa yang kita lihat, Nikodemus ini setelah bercakap dengan Yesus di bab 3 kita tidak dapat lihat yang Nikodemus ini memang sudah ikut Yesus. Ia tidak ditulis di bab 3. Tetapi wanita atau perempuan Samaria itu dia bukan jemaah Tuhan. Boleh dikatakan dia pagan atau pagan. Tetapi dia percaya. Dia menerima Tuhan sebagai Mesia, sebagai juru selamatnya. Dan dia dapat hidup kekal. Dan jika kamu seorang uh, Yahudi uh, pada tahun 90 di mana uh, Yohanes uh, menulis uh, firman Tuhan ini, dan dikala kamu baca ini, kamu akan lihat, eh, ini wanita atau perempuan Samaria bukan jemaat Tuhan, tapi oleh kerana dia menerima Yesus, dia ada iman, dia ada satu uh, kepastian akan iman dia itu, teguh iman dia itu, dia sudah dapat hidup kekal dan uh, aman, dan dia juga sudah jadi ya, seorang syurga putra. Jadi kami pun ya, kami pun ha, uh, dalam jemaat Tuhan. Uh, jadi ini uh, secara keseluruhan kita dapat lihat konteks dia. Ya. Dan sekarang uh, kita akan lihat bab 3. Ya. Jadi marilah kita lihat bab 3 ayat 1 ya, dan 2. Ayat 1 dan 2 di mana Nikodemus akan datang. Marilah saya akan bacakan pada anda. Ya. Adalah seorang Farisi yang bernama Nikodemus, seorang pemimpin agama Yahudi. Ia datang pada waktu malam kepada Yesus dan berkata, Rabi, Kami tahu bahawa engkau datang sebagai guru yang ditulis Allah sebab tidak ada sebarang seorang pun yang dapat mengadakan tanda-tanda yang engkau adakan itu jika Allah tidak menyertainya. Jadi dalam ayat-ayat ini kita dapat lihat Nikodemus seorang guru agama Taurat yang sangat terkenal. Ha, dia datang melihat mau mau cakap dengan Yesus. Dia mau mengenal Yesus. Dia sudah tahu mukjizat-mukjizat ini tidak boleh dilakukan oleh sebarangan orang saja. Ada sesuatu dia, dia, dia dalam perkataan sendirinya tidak ada seorang pun yang dapat mengadakan tanda-tanda yang engkau adakan itu jika Allah tidak menyertainya. Kamu datang daripada Allah. Allah menyertai daripadamu. Adakah soalan di sini? Bila kita lihat, mana soalan? Ada. Tapi cara mereka cakap itu lain lah. Ha? Ha, sebab dia rabi, dia guru agama, dia pun sedar Yesus pun rabi, ya, guru agama. Macam satu profesor cakap dengan profesor yang lain lah. Ha? Ha, bahasa dia, dia tak terus terang, uh, Yesus, uh, siapa engkau? Ha, dia tercakap macam tu. Ah, macam pantun ya, orang yang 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 mahir dalam pantun kan. Ah, dia tidak cakap terus terang. Ah, ada cara dia. Ah, kan ada cara dia. Ah, jadi dia cakap begitulah. Ah, jadi dia tidak kata Yesus tolonglah. Ah, ah, siapa engkau boleh beritahu kami kah? You Tuhan atau tidak? dia tidak kata begitu. Dia sudah tahu Yesus bukan manusia biasa. Ini macam kamu daripada Tuhan dan Tuhan menyertai kamu. Jadi siapa kamu? Mau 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 mengaku kamu Tuhan takut juga kamu manusia anak Maria. macam mana? Tapi dia tak boleh cakap macam itulah ya. Ha, dia orang yang ha, profesor cakap dengan profesor yang lain ha? Macam tadi saya katakan tadi lah, kalau pantun ha? Seorang mahir dalam pantun cakap dengan seorang lain yang mahir dari, uh, dalam pantun, dia lain sikit lah dia cakap ya. Ha? Lalu Yesus pun ha, kata bagus ya, dia menggunakan ha, perkataan dan uh, inti-inti yang ditimbulkan uh, oleh oleh uh, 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 Nikodemus ini. Ya, Nikodemus kata apa? Kamu mesti daripada ha, Tuhan Allah dan Allah menyertai kamu. Ha, jadi dia kata betul. Ya, saya tahu saya ini daripada Allah. Saya tahu Allah menyertai saya. Tapi kamu, kamu betulkah? Betulkah kamu jemaat Tuhan? Betulkah dalam kamu dalam kerajaan Tuhan? Pasti kan? Betul, betul. Ha, tapi Tuhan Yesus tidak kata begitulah. Ha, cara dia cakap lain sikit. Jadi dalam ayat 3, Tuhan Yesus ha, mengungkitkan itu ha, secara demikian. Ha, dia kata bab 3 ayat 3, Yesus menjawab katanya, Aku berkata kepadamu sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah. Ha, kamu, kamu mesti dilahirkan kembali. Jadi dia kata, kamu katakan saya dari uh, daripada Tuhan dan Tuhan menyertai saya kan. Okey, betul. Jadi kamu tidaklah, kamu mengakulah saya lain, kamu lain kan. Jadi kamu mau apa yang saya ada, kamu mesti lahir kembali. Dan perkataan lahir kembali itu ha, macam dari rahim, ha, dia, dia ada anak dan dia lahir, ha, ada darah, ada air, ha, rahim itu diberkati Tuhan, ada anak kan. Jadi dia lahir. Ada rahim saja tak boleh buat apa-apa. Macam dalam kejadian. Ya. Ha, kita lihat kejadian bab 1 ayat 1. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Bumi belum berbentuk dan kosong, gelap gelita dan menutupi samudera raya. Dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Macam satu rahim lah, ya. Ada air, ada darah, ada semua, ha? Tapi tak ada keupayaan untuk memberi nyawa dia. Tak ada keupayaan untuk menjadikan sesuatu, memberi nafas. Tidak ada keupayaan. Dari dia gelap, dia gelap gelita. Ya, jadi tak ada keupayaan. Tetapi apabila firman Tuhan keluar, oleh kerana ada Roh Kudus dan firman Tuhan keluar, Tuhan bersabda, berfirmanlah Allah, jadilah terang. Terang terjadi. Jadi Nikodemus seorang profesor ya, ha, guru Taurat. Ha. Yesus pun ha, rabai, rabai. Ha. Ha. Dan Yesus pun gunakan dia tahu. Ya, bila dia kata lahir kembali, artinya dalam bahasa dia rahim. Dan kalau rahim itu mau berkeupayaan mesti diberkati oleh Tuhan, dan lahir itu oleh kerana dia diberkati Tuhan, rahim itu ada anak. Ha. Dan dia ada satu hidup yang baru. Jadi di sini Tuhan kata you mesti lahir kembali. Dan Nikodemus pula pandai dia. Ha, dia bukan orang yang tak faham. Dia pandai. Ha, dia gunakan uh, perkataan Yesus itu, ha, lalu dia jawab kembali. Ayat 4 eh, Yohanes bab 3 ayat 4. Kata Nikodemus kepadanya, bagaimanakah mungkin seorang dilahirkan kalau ia sudah tua? Dapatkah ia masuk kembali ke dalam rahim ibunya dan lahirkan lagi? Ha, dia gunakan perkataan Yesus lahir kembali itu, ungkitkannya dengan rahim. Ha, tengok dia, dia tu pandai. Dia bukan, eh, macam mana ini Nikodemus, ha? Sudah pun jadi profesor untuk orang Yahudi, pandai Taurat, profesor, PhD, doktor dia tu. Ha. Tetapi tengok dia tanya soalan macam kebudakan lah. Ayo, budak Sunday school saya lebih pandai daripada dia. Mana boleh tanya ni macam, ah, bolehkah seorang tua ah, lahir masuk balik rahim dan lahir kembali? Bukan begitu. Dia gunakan perkataan lahir kembali. Dia ungkitkan kepada rahim, iaitu dan rahim itu kita dia tahu secara, secara teologi ya. Ah, kejadian satu-satu macam ah, dunia itu ah, gelap gelita. Ya, ha, tidak boleh, tak ada keupayaan memberi nyawa, nafas, tak ada upayaan untuk menjadikan sesuatu, tak ada, melainkan firman Tuhan yang memberkatinya. Jadi rahim dia mesti diberkati. Jadi Tuhan Yesus ha, jawab kembali kepadanya. Ayat 5. Jawab Yesus, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan dari air dan roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah. Ya. Bandingkan ayat 5 ini dengan apa yang Yesus berkata dalam ayat 3. Ayat 3 Yesus berkata, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah. Mesti dilahirkan kembali. Dan ayat 5 Tuhan Yesus berkata, ha, jika seorang tidak dilahirkan dari air dan roh, ia tidak dapat masuk dalam kerajaan Allah. Jadi lahir kembali itu dikaitkan kepada air dan roh. Jadi lahirkan kembali itu, ya, bila dia dikaitkan dan diungkitkan dengan air dan roh, air itu ha, dalam uh, kepercayaan Yahudi ini, perjanjian lama, itu adalah ha, pembaptisan bertobat. Ha, bila seorang yang bukan dalam jemaat Tuhan itu masuk dalam jemaat Tuhan, jadilah dia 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 uh, uh, bertobat, mengaku dosa dia, dan dia dibaptiskan, dia disucikan, uh, bersihkan. Uh, jadi air dan roh. Jadi roh itu juga, ia mestilah sesuatu yang ada iman. Ha. Jadi dia diungkitkan dengan iman ya dan pertobatan ya, pengampunan dosa dia gitu. Dia dikaitkan ya, dia dikaitkan. Jadi dia kata lahir kembali itu dikaitkan dengan uh, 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 ampuni dosa-dosa diampuni, bertobat dosa diampuni dan hidup baru eh, oleh roh yang memberi kita perangsang dan kekuatan dan keinginan supaya kita ikut Yesus dan kita benci ya dosa. Ha. Jadi kita lihat kembali ayat-ayat ini. Selepas dengar itu, Yes, ayat, ayat 7. Janganlah engkau heran kerana aku berkata kepadamu, kamu harus dilahirkan kembali. Angin bertiup di mana ia mau dan engkau mendengar bunyinya, tetapi engkau tidak tahu dari mana ia datang dan ke mana ia pergi. Demikiannya halnya dengan tiap-tiap orang yang lahir dari roh. Ha, ini sangat penting ya. Yang lahir dari roh, dia tahu rahimnya itu diberkati Tuhan. Ha? Hidupnya, jiwanya diberkati Tuhan. Jadi dia ada satu kejadian ataupun pemulihan. Ha, satu uh, anugerah dia diberkati oleh uh, hidup kekal. Uh, dan dia terima itu. Dan ini adalah kerana uh, pelayanan Roh Kudus dan juga iman dan kepercayaan. Jadi dia lahirlah kembali. Ha? Bukan secara otomatis pembaptisan sahaja, bukan. Ha, ya. Dan kita lihat uh, Nicodemus ha, ayat 9 lagi dia oh begitu. Jadi dia kata sekarang dia terus terang Nicodemus menjawab katanya bagaimana mungkin hal itu terjadi? Artinya bagaimana saya boleh masuk ke dalam kerajaan Tuhan? Bagaimana saya boleh diberkati oleh Roh Kudus? Bagaimana saya ya sekarang ya, bagaimana saya boleh dapat hidup kekal? Bagaimana? Dan Yesus macam dia fahamlah. Wah, baru kamu faham ah. Baru kamu faham, bagus. Ha? Ha. Kamu ter, ter, kamu uh, profesor kan? Tetapi sekarang bila you you sekarang kamu uh, Nicodemus tidak lagi cakap dengan saya sa, kamu seorang uh, guru atau rabi, saya seorang rabi, tapi kamu sudah kata saya tak tahu jawapan. Saya jadi murid, kamulah rabi. Bagaimana hal ini boleh terjadi? Jadi kita dapat lihat eh, Nicodemus sudah tukar dia punya uh, cara menghadapi Yesus. Dia tidak lagi menghadapi Yesus sebagai saya profesor, kamu profesor, kita profesor-profesor bincang. Bukan begitu sudah. Sekarang dia sudah rendah sikit. Saya student. Tuhan, kamu rabi. Bagaimana ia boleh terjadi? Saya ingat bila Yesus lihat dia, dia sindir dia sikit lah, cocok dia sikit. Ha? Cocok dia sikit. Ha? Bagaimana Yesus menjawab? Jawab Yesus, engkau adalah pengajar Israel. Ha? Kamu pengajar Israel. Ha? Dan engkau tidak mengerti hal-hal itu. Ha? Ha? Aku berkata kepadamu. Ini bukan eh, kerana eh apalah kamu, kamu profesor ini pun tak tahu kah? Apa kamu ini? Ha? Dari mana you dapat you punya degree kah? Ha? Macam mana? Kopi O punya license kah ini? Ha, bukan begitu dah. Tapi cara Yesus berkata itu, ya dia kata, ha, okeylah. Ha? Sekarang kamu sudah tahu kan? Ha, kamu sudah tahu ya jawapan dari saya dan kamu sudi menerimanya kan? Okey, dia kata. Tetapi kami tidak tahu. Jadi Yesus penerangkan, tetapi engkau tidak tahu dari mana. Ayat 9, Nikodemus menjawab katanya, bagaimana mungkin hal itu terjadi? Jawab Yesus, engkau adalah pengajar Israel dan engkau tidak mengerti hal-hal itu? Aku berkata kepadamu, sesungguhnya kami berkata-kata tentang apa yang kami ketahui dan kami bersaksi tentang apa yang kami lihat, tetapi kamu tidak menerima kesaksian kami. Yesus kata, tadi bila you datang, apa kamu kata? Kamu bukan calang-calang orang rabai tau. Kamu macam datang daripada Tuhan. Nombor 1. 2, Tuhan mesti menyertai dengan kamu. Kalau tidak, tak boleh buat mukjizat-mukjizat ini. Jadi kamu mengakulah saya daripada Tuhan kan? Dan sekarang saya beritahu kamu, kamu mesti lahir sekali. Kamu kata bagaimana boleh terjadi? Halo kawan. Kalau betul you tahu saya ini bukan manusia biasa, saya adalah Tuhan, saya daripada Tuhan, Tuhan bersama dengan saya, sudah tahu kan? Kenapa tak boleh terima apa yang saya kata? Yesus terus menjemput dia menerima akan iman ini dan ajaran ini. Ya. Dan Yesus berkata dalam ayat 12, kamu tidak percaya waktu aku berkata-kata dengan kamu tentang hal-hal duniawi, bagaimana kamu akan percaya kalau aku berkata-kata dengan kamu tentang hal-hal syurgawi? Tidak ada seorang pun yang telah naik ke syurga selain daripada dia yang telah turun dari syurga, yaitu Anak Manusia. Dan sama seperti Musa meninggikan ular di padang gurun, demikian juga Anak Manusia harus ditinggikan, supaya setiap orang yang percaya kepadanya boleh hidup yang kekal. Setiap orang yang percaya dapat lihat dia memperolehi hidup yang kekal. Lalu ayat ini sangat-sangat berkatilah. Yohanes 3 ayat 16. Kerana begitu besar kasih Allah akan Tuhan akan dunia ini, sehinggalah telah mengurniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Sebab Allah mengutus anaknya ke dalam dunia bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkan dunia ini oleh dia. Satu berita yang sungguh baik. Tuhan tidak pernah menjahanamkan kita. Tuhan tidak pernah mencampakkan kita atau mengabaikan kita pergi ke neraka. Kita sendiri yang cari pasal ni. Sekarang Tuhan beri satu jalan, dia jemput. Tuhan berilah pada kamu. Kamu mau terima ke tidak? Macam hari gawai kan? Kita merayakan akan berkat Tuhan kepada semayan kita yang dia sudah pun besar, sudah tibalah masa untuk menuaikan. Kita begitu masalah besar, tapi musim menuai sudah datang. Tapi kalau kita tak mau pergi menuai, siapa yang rugi? Siapa yang mati kelaparan? Kita lah. Ya, masa menuai sudah tiba. Jadi kita terimalah, kita pergilah. Kalau kita tak mau ambil, siapa yang mati kelaparan? Kita lah. Jadi manusia yang sudah pun maut, yang sudah pun akan sudah menuju ke jalan api neraka dan kematian kekal itu, Tuhan mau menyelamatkan kita. Justru itu, kalau kita tidak menerima, bukan Tuhan yang campak kita dalam api neraka. Tapi kita sendiri yang tidak mau diselamatkan. Sebab sudah memang itulah arah tuju kita sebelum kita mengenal Yesus. Jadi dalam musim gawai ini, semoga hidup kekal ini menjadi satu kebenaran dalam hidup kamu, menjadi satu kekuatan dalam hidup kamu, memberi kamu, memberkati kamu dalam iman kamu. Tuhan berkati kamu. Selamat Hari Gawai. Batang pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja ti Apai ti Pemadu Kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia, Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ka eklisia sereta ka semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ka semua pemanah Tuhan Apai ti ba kitai. Tuhan Pemadu Bekuasa Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi orang ti minta dalam pengarap. Terima kasih ka semua berekat Nuan ba kami seminggu tu, ka pengerai ti diberi Nuan ka kami sereta ruang bilik kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Terima kasih ka jaku kunsi Nuan ti udah dibai. Bishop kami iya nya Bishop Doktor Stephen Ambarau awakka kami belematika jaku nuan nya ambika nyadika ajar sereta lalau ke pengidup kami. Besampika bala bishop ba Diocese Malaysia tu sereta Singapore awakka nuan meri sida penemu ti manah kena sida ngerembaika mission sida Tuhan Jesus ba sitak ti dipegai sida. Ba gerija kami Saint Mary kami agi besampika Dean Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Iban Arang sereta bala ti mantu sida dalam ngemansangka eklisia ba area KL tu. Beri sida penemu dalam kena sida meritaka Berita Manah nuan lalu beri pengerai ngagai sida sereta berekat ke ruang bilik sida. Besampi mega ke bala lay readers, lay reader Numpat, lay reader Clement enggau lay reader Belula sereta bala leaders bukai ti nulung Reverend John mela raban ba ministri Iban tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu beri pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong, raban pemesai menua ti merintah menua Malaysia tu awakka semua bansa ulih begempung enda ngira bansa sereta pengarap. Kami besampi sereta nyerahka menua Israel enggau raban Hamas awakka nuan Tuhan ngetuka charut ti nyadi entara dua kuasa tu lalu nitihka pengelikun enti nya endang peneka nuan Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami, ke ruang bilik kami, sereta bala raban kami ti begempuru ngena sembiang secara online baka ke pagi tu. Kami besampi ke anak-anak kami ti udah belajar ari rumah awakka nuan terus meri penemu sereta pengelandik ngagai bala pengajar baik ke ba sekula, kolej sereta universiti. Pia mega ngagai apai indai ti mantu sida anak-anak tu belajar ari rumah, beri sida ati ti liat sereta sabar napi mayuh bansa ulah bala anak. Tuhan ulih pengasih nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai sama ngingatka bala diri ti bisi sakit baik ba rumah tauka ba sepital. Awakka nuan Tuhan meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu meri sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Beri berekat ke bala lutur, bala misi ti ngintu sida ba sepital sereta bala kaban belayan ti ngintu sida ti sakit di rumah. Tuhan ulih pengasih Nuan. Agi sawa bala ti nyadi terabai menua enggau semua volunteer ti napi pengelekai virus Covid 19 ti majak niki diatu kelebih agi maya menua kami ti dalam atur mindah betagang diatu awakka rayat ngasika atur ke udah ditetapka perintah kena munas enggau mutuska rentayan Covid 19 ke pemaik enggau pengelantang semua. Kami besampi ke Nuan tetap ngelindung kami sereta ruang bilik ari penyakit Covid 19 tu. Kami mega besampi awakka vaksin ulih diberi jampat agi ngagai bala rayat ti udah rejister diri betuchuk vaksin Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua ti arap nyebut. Apai ti kasih sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Sembiang pengesal ati. Laban Yahweh rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Yahweh lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasih ke kitai, ngampun lalu ngelepas ke kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngering ke kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia, enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi, enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu pemisi kami ti datai ari nuan, kami nunjuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai, kera Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, Datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, kitai datai ba pengujung servis kitai ka pekara itu. Terubah, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Bishop, ya, Bishop Fasih Pecakap Iban. Memberi greeting, terima kasih atas greeting, ucap selamat Gawai Bishop kepada jemaat gereja Saint Mary dan amnya kepada semua Dayak pada pagi ini. Ya. Terima kasih atas uh, firman Tuhan yang telah Bishop bawa pada pagi ini sungguh memberi uh, memberi uh, dorongan dan memberi uh, rangsangan untuk kami terus tetap teguh kepada Tuhan. Lalu awak ke kitai sama ngingat ke jaku Bishop ya ti madah utai ti paling manah bagi Tuhan beri Tuhan ngena firman iya nya ba John 3, 3 ayat 16 ti munyi tu iya nya. Laban Yahweh balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Tu Iya, Tuhan, Berita Manah alai Tuhan empu meri Anak Tunggal sebagai Anak Domba penebus dosa kitai. Terima kasih Bishop. Ya. Jadi jaku padah kitai sekali agi aku uh, nangkan kitai enggau jaku ngelalau ngagai bala anembiak Tuhan ti dikerindu aku dalam Yesus Kristus. Lebuh gawai tu aku mai kitai ya ngingat ke SOP ya. Anang enda ingat SOP ngagai kita ba kem-kem ataupun balai polis dini alai kitai ba besenanjung tu ngetu dulu. Anang guai uhh ngusung pangan diri anang guai ngabang ya. Anang guai ngabang enggau ngagai pangan diri. Diau nguda jenuh enggau ba rumah ya. Laban nadai si ubat ulih enda uhh semujarab ko lebih ngasi ari kitai diau ari rumah ya. Jadi diau ba rumah ngintu gawai ba rumah enggau diri uhh sebilik ya anang anang gatal kaki ka bejalai ngabang-ngabang dulu ya. Jadi um kedua jaku padah aku ti kedua iya nya kena 31 um bulan um enam tu sorry 31 bulan lima um kitai bisi nyambut gawai secara live ya. Kitai bisi lila aku meri link ngagai kitai, kitai deka nyambut gawai secara live ngena Google Meet jam pukul semilan malam ya. Kitai deka dalam masa sejam kitai gaga Google Meet eh kitai meet kitai berandau kitai share aku deka share jaku Tuhan ngagai kitai semua. Lalu lepas nya kira sejam lepas nya kitai maya kitai kediri kitai deka video call ataupun call orang ba rumah kitai. Nya alai aram kitai sama enggau uhh gawai secara live uhh Google Google Map uhh Meet ila uhh enggau ministry Iban ya. Jadi nya jaku padah uhh ari aku. Lalu uhh ti bukai. Nadai nya aja lalu kena kitai uhh nerima berkat Tuhan aram kitai sama bediri uhh kitai nerima berkat ti penudi. Yahweh Triniti ti Kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kita ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti madu bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus diau enggau kitai meruan enggau kitai bari-ari. Amen. Pulai kitai dalam selamat. Rindu lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen.